Shalom. Teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Haˆ gehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 te leh 7. Haˆ gehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 te leh 7. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ laˇ. Nawˬ hui caˬ maˇ maˇ ti taˍ ve htawˇ, a ciˉ cehˬ tiˉ g'a k'awꞈ g'euꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˍ caˇ chehˇ ve htawˇ, meuꞈ jehˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'a dawˬ chehˇ ve htawˇ, dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ chehˇ ve htawˇ, kaˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ mawˬ laˇ. Maˇ lawꞈ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw yehˇ ve chaw mawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Eˆ paˆ nehˆ hpaˇ kaˆ peuˬ le. Miˉ chaw pawˍ-a ve aꞈ pfuhˇ leh, paˍ tehˉ nehˆ ca g'awˆ keu ve k'oˆ ve, pawˍ-a ve aꞈ pa taw hk'aˬ ma g'awˆ keu kaꞈ, miˉ chaw hk'aw maˇ chehˇ-a laˇ, k'awꞈ ce tawˆ-e ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ lawˬ k'aˉ ha k'aˉ lawˬ k'a tawˍ ngaˇ ca ve aꞈ ca k'oˆ ve k'o, lawˬ k'a tawˍ leh lawˬ k'a mehˍ maˇ tsuhˇ ve k'o naˉ, lawˬ k'a mehˍ maˇ tsuhˇ-a k'o, lawˬ k'a awˬ naw pawˆ hk'aˬ hk'e ma tawˍ kaꞈ tawꞈ le. Iˉ kaˆ yaꞈ-e ve hk'a suh ngaˇ hk'a peu-eˬ tawˆ k'ai ve k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awˇ-a laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-a laˇ k'oˆ ve. Chi aꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, awˬ bon g'a leh awˬ shinˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ la ve le. Maˇ g'a laˇ k'oˆ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ shinˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'awˇ-a laˇ hk'a peu-eˬ pawˍ-a ve hk'e le te tawˆ-e peuˬ ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ yehˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e hpu shi awˬ ca ve awˬ ca g'a haˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a yehˇ kuiˬ awˬ maˇ jaˇ leh awˬ hk'a leh, yehˇ tawˆ-e ve teˇ hpaˍ g'a hk'a yehˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ k'awꞈ te-a k'o, yehˇ maˇ lawꞈ-e leh shu geh g'a jeˬ ve, g'a ngaˬ ve, g'a chiˇ ve leh jeˬ chai ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ tiˉ k'o, jeˬ leh vuiˬ g'a ve maˇ cawˬ ve pa taw, ca chiˇ ve le, cash hpu chiˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ jeˬ cha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yehˬ kaꞈ jeˬ g'a ve, kaˇ kaꞈ jeˬ g'a ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ jeˬ g'a ve pa taw, jeˬ cha leh awˬ hk'a leh yehˇ chehˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw jeˬ cha ve le, g'a jeˬ ve le. Ngaˬ hui g'a ve leh yehˇ ve maˇ lawꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a leh g'a ve chi yehˇ ve maˇ lawꞈ ve le. Ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve le. Loˍ kuiˬ chi awˬ ngaˬ hui paw la taˍ leh k'aꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ biˇ g'a sheˍ ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ cha ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ loˍ-a ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ haˆ gehˇ ve awˬ co-e, Paˍshaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ maˇ gu te ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve, meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve hpehꞈ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha haˆ gehˇ htaꞈ teˇ caˉ te leh k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui caˬ maˇ maˇ te ve kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve, awˬ g'aˇ caˇ chehˇ ve kaꞈ meuꞈ jehˇ chehˇ sheˍ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ ve kaꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ kaˆ chehˇ ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve nawˬ hui maˇ shiˍ leh laˇ k'oˆ ve chi ve, nawˬ hui ngaˬ ve bon yehˬ htaꞈ maˇ gu te ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve bon yehˬ k'oˆ ve chaw yawˇ hui naˍ baꞈ teˇ te gu tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, yawˇ hk'aw yawˇ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpoˆ te chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e maˇ ca g'a kaꞈ maˇ lawˬ. Chi pa taw nawˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ maˇ ca ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ leh ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve awˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve k'oˆ ve chaw naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ leh, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ-a ve. Co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw htaꞈ na ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ k'oˆ ve chaw, oˇ ve awˬ naˍ baꞈ nyiˇ htaꞈ cawˬ ve. Naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ, oˇ hk'e te k'o lawꞈ ve awˬ ceuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ce k'o, maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ lawꞈ ve le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh pa taw maˇ lawꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mui caˇ k'aꞈ caˇ maˇ lawꞈ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ k'aꞈ dawˬ maˇ bvuhˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ maˇ lawꞈ ve tiˉ hpehꞈ ve, miˉ chaw pawˍ ve yoˬ leh paˍ tehˉ nehˆ g'awˆ keu ve hk'e, lawꞈ k'a mehˍ maˇ tsuhˇ tsuhˇ te lawꞈ k'a tawˍ ve hk'e hpehꞈ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, heuˬ ve hkeuꞈ ve ceh tiˉ awˬ leuˉ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6:33, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 26 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e htaˇ, awˬ paˇ Aˍbraˍhanˍ co-e htaˇ hk'e le meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve ceˇ. Aˍbraˍhanˍ co-e htaˇ meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve pa taw, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e taˍ ve, Iˉcaˆ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e te ve G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˇ hpaw-e. Geˍraˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ chi, Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ, choˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ taˍ. Hk'e te leh muiˬ caˆ k'oˆ piˇ ve, muiˬ caˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ha pun g'a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha taˇ k'ai k'oˆ k'o maˇ k'ai, G'uiˬsha muiˬ caˆ k'oˆ muiˬ caˆ ve, teˇ ha pun awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ lawꞈ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ lawꞈ ve, awˬ shinˉ maˇ cawˬ aˉ laˇ ve, jeˬ chai ve tiˉ k'ai ve k'oˆ aˉ laˇ teˇ pawˆ gaˬ k'o, nawˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na sheˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh sheˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh G'uiˬsha hkawˇ na leh hk'a biˇ g'aꞈ te piˇ a nyi, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve, Htaiˇ miˬ lo chehˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te k'o hk'a bvuhehˆ caˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ lawꞈ-e te leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve, ha pa hpfuhˇ chi maˇ heˆ te leh kanˉ te chehˇ ve, hteˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ bon kanˉ te ve kaꞈ, htaiˇ hpu nyi shehˆ hiˉ maˇ g'a ve kaꞈ, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te caˇ laˬ ve le, hk'aˬ hk'e te lawꞈ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve pa taw G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ leh, huˉ yeˬ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, ngaˬ hui bon kanˉ te kuiˬ hk'aw, ngaˬ hui g'a ve ha pa hpfuhˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ca huˉ yeˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, jeˬ maˇ chaˇ le. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ lawꞈ ve le. Ngaˬ hui maˇ ti maˇ hk'a ve pa taw hpehꞈ ve, ti ve hk'a ve k'oˆ htaˇ maˇ piˇ maˇ tanˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, co htaꞈ maˇ ga piˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon maˇ tanˇ maˇ luˬ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a-o ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ-o. Ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve caˇ maˇ lawꞈ ve a. Hpu taˇ maˇ te sheˍ nehˉ caˇ maˇ lawꞈ ve a. Teˇ chi teˇ pun maˇ keu sheˍ nehˉ yehˇ maˇ lawꞈ ve a. Ca g'a ve yaˇ liꞈ henˇ ve leh jeˬ shaiˍ tuˬ ve nehˉ maˇ lawꞈ ve a. Maˇ lawꞈ ve awˬ chi maˇ heˆ ve awˬ bon k'awꞈ te k'o hk'aˬ hk'e te leh lawꞈ tuˬ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi maˇ heˆ ve bon te-a leh lawꞈ-e ve awˬ lawn 1 Jawˇmawˇ liꞈ 17 ka nehˉ 5 tehꞈ 18 te leh 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi le. Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ a ciˉ ceh tiˉ ve teˇ poˬ-e ve caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ-a ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ caˇ, G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ-a ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve pa taw ti baˬ piˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve naˉ nehˬ le. Meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui chaw ngaˬ hui geh a ciˉ ceh tiˉ cawˬ k'o maˇ lawꞈ dawˇ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve chaw mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ-oˬ, chaw awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ toˇ-a ve, caˇ hkawˇ maˇ nawˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la-o chi pa taw yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, hpu nyiˇ ha vuiˬ-a leh caˇ vuiˬ caˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ leh g'a caˇ tuˬ mehˆ chaw maˇ jaˇ k'oˆ ve. K'o mui-a ve chaw teˇ hpaˍ geh caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yuˬ tawˆ la ve, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ ngaˬ geh cawˬ ve caˇ tuˬ ngaˬ ceh kaꞈ caˇ maˇ peuˬ, ngaˬ geh kaꞈ caˇ maˇ, ngaˬ ceh kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ, caˇ lawˇ shawˉ-a pehˬ caˍ piˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ chaw ngaˬ maˇ g'a caˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ g'a caˇ k'o taoˬ k'oˆ leh yawˇ geh hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve yuˬ leh piˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ nawˬ dawˇ-a nyi, ngaˬ caˇ tuˬ maˇ pfuhˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve caˇ tuˬ chaw ngaˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ ceh kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chiˇ mvuh laˇ leh hk'a peu-eˬ hpeuꞈ tawˆ leh pehˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ca maˇ lawꞈ ve maˇ heˆ, awˬ leuˉ kaꞈ teˇ chi nyiˇ hk'awꞈ lawˇ leuˉ ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui geh maˇ lawꞈ maˇ lawꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi, ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ tehꞈ dawˇ ve pa taw maˇ lawꞈ ve. Nawˬ shu aꞈ piˇ a nyi, shu aꞈ ga piˇ a nyi, taˇ piˇ a nyi, caˍ piˇ a nyi, pehˬ caˍ piˇ a nyi, nawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hk'aˇ nawˬ ceh tiˉ haꞈ shaˉ leh yehˇ k'o leh hk'aˬ maˇ kaꞈ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ bon te piˇ a nyi, hk'a lawꞈ-e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ lawꞈ ve le. Caˇ g'aˇ htaˇ maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ kuiˬ g'a cawˬ leh a shu kaꞈ shiˍ ve, hpu g'a ca g'a ve awˬ yanˇ k'o iˉ kaˆ loꞈ la ve hk'e yoˬ maˇ jaˇ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui maˇ miˬ lo chehˇ ve miˬ tcuhˉ lo taˇ kaˍ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o chi hk'e yoˬ. G'a ca g'a ve awˬ yanˇ k'o po htoˇ iˉ kaˆ loꞈ la ve hk'e le hpu k'oˆ ve hpu maˇ heˆ ve hk'e le. G'a yehˇ k'oˆ kaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ caweh te leh yehˇ baˬ ve k'oˆ ve kaꞈ le. Laꞈ sheh nyiˇ paˉ tiˉ cawˬ ve kaꞈ laꞈ sheh awˬ chi paˉ cawˬ ve hk'e le te yehˇ ve. Chi pa taw ca maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yehˇ tuˬ maˇ cawˬ-e leh haˍ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Ca g'a ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ haꞈ shaˉ puiˉ ve chi ve kaꞈ, maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve chaw Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ neh-awˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ jaˇ ve chi ve, maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ yehˇ ve k'oˆ ve chi, maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ shawˍ yehˇ maˇ pehˇ yehˇ leh haˍ ve k'oˆ ve chi maˇ lawꞈ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 37 te leh 57 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ Yoˇsehꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve suhˍ hk'awꞈ ceˇ, meuꞈ ve kaˇ ve kaꞈ suhˍ hk'awꞈ ceˇ, meuꞈ ve kaˇ ve suhˍ hk'awꞈ ceˇ nawˬ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve suhˍ hk'awꞈ ve aꞈ k'awꞈ hehˉ dawˬ laˇ k'o, meuꞈ ve kaˇ ve chi kaꞈ maˇ g'a ponˬ sheˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh jawˇmawˇ nawˬ te tuˬ cawˬ ve a, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Yoˇsehꞈ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve naˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ paw sha ve awˬ leuˉ cawˬ ve shaw hpoˆ a ve, oˇ shaw hpoˆ a ve maˇ ve hk'aw lonˉ hk'e yoˬ. Leˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ shehˇ shiˍ hk'e yoˬ. Uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yehˇ maˇ peuˬ. Suhˍ hk'awꞈ biˇ lawꞈ ve peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, meuꞈ ve kaˇ ve suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve, oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hawˇ ve hpu g'a ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˇ piˇ ve hpu g'a ve, vuiˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh yehˬ teˇ g'uiˬ miˬguiˬ teˇ g'uiˬ mawˇ teˇ g'uiˬ ca ta caˇ la ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ jawˇmawˇ ve tiˉ k'awꞈ te a leh k'awꞈ pehˬ piˇ a ve chi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, haꞈ shaˉ puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve pa taw, chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi awˬ lawn maˇ cawˬ caweh yehˇ baˬ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Yehˇ kuiˬ k'o hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ caweh ve k'o chi ma oˇ ma ngaˬ hui maˇ yehˇ baˬ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo yehˇ ve, haꞈ shaˉ ve, maˇ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ lawꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ geh lo maˇ cawˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca g'a ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma taw caˇ maˇ lawꞈ, dawˬ maˇ lawꞈ, yehˇ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Naˍ baˬ teˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca ve pa taw hpehꞈ ve. Naˍ baˬ nyiˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve, caˍ piˇ ve, ga piˇ ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve. Naˍ baˬ shehˆ, nawˬ awˬ to ca g'a ve awˬ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ leh shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ pui k'awꞈ keu ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw, maˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh, ngaˬ hui maˇ lawꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve ngaˬ ve kawˆ hkehˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ lawꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ ve kawˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a veuˬ. Ngaˬ hui ve caˇ tuˬ shu htaꞈ pehˬ caˍ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui cawˬ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ kaꞈ te leh, yehˇ kaꞈ yehˇ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui maˇ lawꞈ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve pa taw maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ biˇ sheˆ chehˇ tuˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, kawˆ hkehˇ biˇ sheˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veu tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve htawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw zuhꞈ pui hk'aw g'a zuhꞈ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ k'oˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ tu gaˬ la tuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, kehˉ lehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ ca yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh bon lawˬ htaˇ yawˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve, chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'a bvuhˇ hk'a lawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh leh, G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a. Yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui te piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hpawˇ lo ngaˬ hui te g'a ve hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai tcuh laˇ. Haiˬ ve meuꞈ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh shehˇ yuˬ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.